Mbi'a an noy? Debbo goɗɗo reeda banni ɗo to danygo compliqué. Goɗɗo man naane ma to ɗo yerdi ɗum wara: "Ya Hussein, ya Hussein." Wara ɗum o assista debbo makko haa heɓa danya. A acca Allah, a wara a wi'a a toroto ɗum. Kadi ndaa ni on ɗum woni. Sey to goɗɗo yehi, to a yaha kuujeeji man ɗo haa gabriije yimɓeeji man, a laari ko ɓe ngaɗata, to a be hakkiilo kam, to a laari an be hoore ma, a anndi ɗo kam naa diina. Naa diina, naa diina. Kanjum waɗi non. Kadi Allah tabitin en dow kanda, hoccu yonki bo nder imanaaku, kamɓe bo mbi'en Allah handitit ɓe. Na'am. Kanjum Jawmiraawo, innama amruhum ila Allah. Kiita maɓɓe kam haa moyjo? Haa Allah. Yuradduna ilayhi, ɓe lorneteeɓe her Allah. Fa yujazihim, o yoɓa ɓe bi a'malihim. Kamɓe ɓen alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya. Kuuɗe maɓɓe majji her ngeendam dunya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ɓe ɗon ngikka, ɓe ɗon ngaɗa kuuɗe boɗɗe. Asee ko ɓe ngaɗi ɗo ɗum bid'a, yaadaay be diina. Ngam Annabiijo wi ko, wa kullu muhdasatin bid'a, kala huunde fuɗɗunde fuu ɗum bid'a, wa kullu bid'atin dalala, kala huunde bid'a bo fuu ɗum majjere, wa kullu dalalatin finnar. Kala majjere bo fuu har yiite. Walaa bid'a hasana, walaa. Ko moy wi'a huunde ɗo ɗum bid'a, o wi'ma hasana, fewre. Nde an kullu ɗo, ni on. Walaa mo wi'ete kullu kam, fahin woodi wurtinan huunde nder muuɗum. Kadi Jawmiraawo wi, summa yunabbi'uhum, hooti Jawmiraawo anndina ɓe, ko moye o ƴummina ɗum, o ƴama ɗum, bima kanu ya'maluna, be ko ɓe kuuwata. Summa zakara sifatal jaza, hooti Jawmiraawo wolwani sifa njoɓdi. Fa qala, wi, man jaa bil hasanati, ko moye waddi kuugal boɗngal, al qawliyati, ɗum ko ɗum wolde, wal fi'liyati, walla ɗum kuugal, az-zahirati, banngungal, wal baɗinati, e cuuɗingal. Cuuɗingal ma kuujeeji aqida, kuujeeji ko woni haa nder ɓernde. Banngungal bo kuuɗe ɗe kuuweten bannguɗe. Kadi al muta'alliqi bi haqqillah, ko jongiti be hakke Jawmiraawo, aw haqqi halqihi, ko ma hakke tagefooji muuɗum. Ko moye to huuwi kuugal, falahu ashru amthaliha. Woodani mo 10 bana maagal. Jawmiraawo enɗuɗo. Walaa gaay 10 kam. To a huuwi pamarum man ɗo, to ngal jaɓaama ni 10. Jotta kam daga 10 man ɗon multiplier kadi haa dilla. Ko 500, ko 700, ko an kam ni ni, ila haa limgal walaa annduɗo ngal. Haza aqallu ma yakunu min at-tad'if. Goɗɗo huuwa kuugal boɗngal ɓe njoɓa ɗum 10 ɗo, ɗo pamarum man on, kanjum woni dernier man. Jotta kam haa imanaaku goɗɗo, be laaɓgo kuugal muuɗum, be ikhlas mum, be wo'ingo kuugal maajum. Sey ɗo on kadi, mbarjaari bo ɗon noy, ɗo dilla dow. No jippori fuu, haa 10 on haaɗata. Wa man jaa bis sayyi'ati, ko moye huuwi kuugal kallungal, fala yujza illa mislaha. Goɗɗo man o yoɓataake sey yeru man. Deydey ko o huuwi ɗo, o huuwi kallungal gootal, ɓe njoɓa mo bo gootal man. Sey haala timmi. Wa haza min tamami adlihi ta'ala wa ihsanihi. Ɗo her timmiditgo adilaaku Jawmiraawo e moƴƴere muuɗum. Wa annahu la yazlimu mithqala dharra. Jawmiraawo toonyataako ko deydey gabbel zarrayel. Wa li hadha qal, kanjum Jawmiraawo wi, wa hum la yuzlamuna, ɓe toonyataake. Bismillah. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إنني صلاتي ونسكي ونحيا ومماتي لله رب العالمين. قل إنني صلاتي ونسكي ومحيا ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف مستضعف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات، ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Jawmiraawo wi, o ɗon wi'a annabiijo maako, wi, na en haɗi yimɓe ta cendito haa diina, haɗi yimɓe ta yimɓe ngadda bidi'aaji haa diina. Njoggo o diina ɗo bana annabiijo waddiri ka, o hokkiri ka sahaabo'en maako, ta ɓesden, ta usten. Na ɗum woni ƴamaaɗum? Har ɗo man ɗo, o wi mo, "Qul, wi, innani hadani rabbi, min jawmam handiti yam ila siraɗin mustaqimi, faago e ɗatal ɓoocingal, kangal woni diina Silaama." Diinan, diina iya man ɓoocika, kanka kan woni millata Ibrahima hanifa. Diina annabi Ibrahima hanifenkeha. Wa ma kana minal mushrikin. O lattaaki kanko nder hawtanooɓe Allah. Diina meeɗen ɗum Silaama. Ko moye on nani ƴewni innde huunde, o ɗon nder huunde man, o ƴewnori nde innde, walla o waɗi groupeyel, ɓe ɗon ngaɗa ni ni, ɓe mbi kamɓe bo ɓe keɓi diina. Ɗum majjere, bandiraaɓe. Ko Allah ƴami en ka en pat men ta en cendito, en ngona huunde woore, bana annabiijo acciri sahaabo'en maako ɗo, en ngonan. En andi kuujeeji man ɗo, daga zaman annabiijo kuujeeji man goɗɗi feere fuɗɗi. Bana hawaariji'en. Ndey, daga zaman annabiijo. Zuhuwaysir kanyum woni fuɗɗi ɗum. Zuhuwaysir ɗo, kanko on annabiijo sendi. Sendi ɗume? O sendi nde o laari banni ɗo, o wi, "Kay, ɗo cendigu ɗo kam, muuyaka, wato yeeso Allah be muuɗum." Goɗɗo feere wi, "Mi waadan annabiijo." O wari o wi annabiijo. Annabiijo wi'ata, "Kay, to mi waɗaay adilaaku, to Jawmiraawo waɗaay adilaaku, mi waɗaay adilaaku, mo waɗata adilaaku?" O wi, "On ngi'ɓe oo ɗo na?" O wi o tammi margo yimɓeeji maako. E non bo, premier, kanko arti wurtaago dow annabiijo men, Hawaarij, je ngiɗa yimɓe wurtoto dow laamɓe, mbi'a laamɓe man heeferɓe. Juulɓe non, ɓe piɗa goɗɗo, ɓe mbara, ɓe mbi'a, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ɓe ɗo, noy innde maɓɓe? Innde maɓɓe Hawaarij. Zuhuwaysir kanko premier. Yeeso bo moyjo o wurti? Annabiijo. Annabiijo sendi, o wi waɗaay adilaaku. Annabiijo andini bo ndaa huunde ɗo. Annabiijo tindini en bo ndaa no ɓe ngoni. Ɓe ɗon ngurto diina bana to a fiɗi kurol wurtortoɗo banni. Ɓe njangan Qur'aanu, ɓe ndewan masin, amma o wi, "Yaqra'una al-Qur'an wala yujawizu hanajirahum." Wato ɓe janga Qur'aanu, amma nde saalaaki ɗoɗɗon, wala haa ɓernde sam. To, ndaa ɗo woni yimɓe man. Ɓaawo ɗon kadi, Mu'tazila'en mbangi. Ɓaawo ɗon, wato Shi'a'en mbangi. Ɗo kam daga zaman ɗume? Zaman sahaabo'en. Ni on, ɗum tokki kadi, nga ɗon multiplier. Annabiijo wi diina man ka sendoto haa 73 du. O wi en Yahuda ma sendake 72, Nasara bo be noy? Yahuda ma 71, ɓe bo jeɗɗi e noy? E ɗiɗi, enen bo en ngartan 73. Ɗo haa aqidaaji man, aqidaaji yimɓe ɗon man yimɓe cendirta. Jotta bana en mbi'a Shi'a'en ɗo, na ɓe estan goɗɗo. Ɓe njuulan bana njuuleten. Ɓe njangan Qur'aanu, amma Qur'aanu man ɗo ɓe njogaaki nde ba njogoriɗen. Ɓe kaada, ɓe mbi'a yo sahaabo'en woodi ko ɓe mbili haa Qur'aanu, haa e ɗum wolwani Aliyum kam fuu ɗum tawaaka. E ɗum fewre bo meere. Haalaaji bo pat dow ni, to ndaa ni on ɗum woni. Ɗum kuuje on laatiiɗe cappaaɗe. Ko woni her dow ɓii Aadama, irin kuujeeji ɗi ɗo kam, to goɗɗo laatake ɗon nder maaji ma, yaawa wurto ɗi. To goɗɗo walaa ɗon nder maaji bo, taa ɓado ma, sakkonta peete man noy keɓa ɗum. Ni man deydey no woni. Kadi ya'muru ta'ala nabiyyahu sallallahu alayhi wa sallama, Allah ɗon umra annabiijo maako sallallahu alayhi wa sallama, An yaqula, no o wi'a, wa yu'lina, o wangina, bima huwa alayhi, ko o wondi, ko o jogi, min al hidayati, iwgo e kaanda, ila siratil mustaqim, faago e lettal ɓoocingal. Addinul mu'tadilu, diina potidika. Al mutadamminu lil aqaidi nafi'a, moɓka aqidaji nafooji. Diina men du ɗon moɓi aqida nafooha. Wal a'mali saliha, e kuuɗe on laatiiɗe boɗɗe. Wal amru bi kulli hasan, e umrugo bo kala bongal fuu. Ɗum woni diina, ka woni diina annabiijo. Diina kaanditooha laawol ɓoocingol. Diina potiditka, moɓka aqida laaɓɗo nafoowo, kuwooha kuuɗe boɗɗe, umrooha bo kala kuugal fuu bongal fuu. Ka woni diina annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Wan nahyi, e kaɗooha, an kulli qabihin, kala kuuje kalluɗe fuu. Alladhi alayhi al anbiya'u wal mursalun. Kanka kan annabo'en fuu njogi, kanka kan nelaaɓe fuu njogi. Hususan sakko ma imamul hunafa, imamjo hunafa, kanko on woni annabi Ibrahima alayhi salam. Walidun, kanko on woni saaro man bu'itha min ba'dihi, min ba'di mawtihi min al anbiya. Kanko on woni saaro kala nelaaɓe ɓaawo maako fuu faago e annabo'en. Annabo'en fuu ngurti haa yimɓe noy? Ɗiɗo. Inna arsalna, walaqad arsalna Ibrahima, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahima. Nano Allah wi, hakika min neli annabi Nuhu be annabi Ibrahima. A faamani yam du? Haa ɗo man ɗo, ko waɗi Allah wi non man ɗo? Ngam nde Allah halki, wato, ɓeeɗo be ilam tufaane, kala annabo'en warɓe ɓaawo ɗon kam fuu ɗum zurriya moyjo? Annabi Nuhu. Nde annabi Ibrahima wangi, kanyum bo kala annabo'en bani Isra'ila kam fuu ngurti haa maako. O danyi ɓiɓɓe ɗiɗo. O danyi Ishaqa, Ishaqa danyi Yakuba, Yakuba kanyum danyi bani Isra'ila fuu. Annabo'en ɗo kam pat haa nder ɓiɓɓe moyjo? Ɓiɓɓe annabi Yakuba. O danyi Ismaila, Ismaila bo danyi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjum origine annabo'en kam fuu noy? Haa yimɓe ɗo ɗiɗo. Ndaa ni on deydey no ɗum woni. Kanko annabi Ibrahima, Khalilur Rahman, kanko woni Khalilur Rahman, Ibrahim alayhi salam. Wa huwa dinul hanif. Kanka kan woni diina maako, diina miilika, bi maana miilika. Kanka ka hawtanay Allah. Al-ma'il, miilika an kulli dinin ghayra mustaqim. Kanka ka miilika, ka accini kala diina ka ɓoocaaki fuu. Diina kam ka ngoota. Kanjum mbiimi en, taa njaɓen ɓii Adama juulɗo ƴewnoro hoore mum be kuujeeji a faamata non ɗum. A faami? Ni on deydey no woni. Min adyani ahlil inhiraf, faago e diinaaji yimɓe firlitiiɓe, kal yahudiyya, bana yahudiyya, wan nasraniya, e nasraninkeha, wal mushrikin, walla mushrikin, wa hadha umum, summa khassasa min zalika ashraful ibada. Hooti ɓaawo ɗum Jawmiraawo hertiri kuujeeji kadi. O wolwani dewe tedduɗe. Haa dewe ndeweten bo, na woodi tedduɗe. Fa qala, Jawmiraawo wi, qul, wi, inna salati, anndu juulde am, wa nusuki, e dewitirdi am, ko mi hirsata, ay zabhi, hirsugo am, wa zalika li sharafi hatayni al-ibadatayn. Ɗo, ngam teddugo dewe ɗe ɗiɗi. Juulde ɗum huunde teddunde. Hirsugo ngam Allah ɗum huunde teddunde. Wa fadlihima, e darja maajum. Wa dalalatihima ala mahabbatillahi ta'ala. E kuuɗe man ɗe ɗo kolla dow ɓii Adama man o yiɗi Allah. Ɗe ɗo kolla dow yiɗugo Jawmiraawo. Wal ikhlasi din lahu, e laɓɓinango mo diina. Wat taqarrubu ilayhi bil qalbi wal lisan, e ɓadoraago Jawmiraawo be ɓernde e ɗemngal, wal jawari, e terɗe. Wa bizabhi, e hirsugo, alladhi huwa bazlu ma yuhibbuhu nafs, hokkugo ɗum ko nafsu mum yiɗi. Ngam jawdi, nafsu yiɗi jawdi. Bana mbolwanannomi en naane, marɗo na'i ɗo yiɗa nagge mum ko woote usto. Wato wakkati ɗi orata ma to a ɗon yi'a a saftata, to ɗi ɗon njanya bo a ɗon yi'a a saftata. Kanjum nagge kam to a wondaay be maage a halkan nge, amma to a ɗon wondi be nagge a halkata ɗum, ngam ɗum yonki. To a yi'i ɗum belɗum haa ɓernde, a yiɗi ɓesdo non, amma na noy usto. Amma be non fuu a nanga a hirsa ngam Allah. Ɗo man huunde ɗo. Minal mali, iwgo e jawdi, lima huwa ahabbu ilayha. Ngam non na iwgo e jawdi, na kanjum ɓernde yiɗi. A hokka ɗum ngam ko a ɓuri yiɗgo. Moy a ɓuri yiɗgo? Allah. Ɓe ɗon majjina ko ɓe ngiɗi her ko ɓe ɓurata yiɗgo. Wa huwa Allahu ta'ala, kanko woni Jawmiraawo. Wa man akhlasa fi salatihi, ko moy laɓɓini her juulde muuɗum, wa nusukihi, e dewal muuɗum, par exemple, har hirsugo maako, istalzama zalika ikhlasu lillahi fi sa'iri a'malihi. Jotta kam, lismake bolwaɗum ɗo, o laɓɓinanan dewal ngam Allah her luttuɗum kuugal maako fuu, wa aqwalihi, e konnguɗi maako fuu, wa mahyaya, e ngeendam am, wa mamati, e maayde am, ma atihi fi hayati, kala ko kuuwanmi her ngeendam am, wa ma yujrihi Allahu alayya, e kuuje on ko Allah dogginta dow am, wa ma yuqaddiru alayya fi mamati, e deydey ko Allah hoddirta dow am wakkati maayde am, aljami, ɗum pat maajum lillahi rabbil alamin, mi ɗo waɗa ɗum ngam Jawmiraawo. Jawmiraawo o, la sharika lahu, kewtiɗɗiraawo walanaa mo fil ibadati, her dewal. Kama annahu laysa lahu sharikun fil mulki, bana o walaa kawtiɗɗiraawo her laamu, wat tadbiri, e dawrango ɗo, non o walaa kawtiɗɗiraawo her dewal bo. Laysa haza al ikhlasu lillah. En paamani am du? Laysa haza ikhlasu lillahi ibtida'an minni. Waɗugo huunde ngam Allah ɗo, naa har am ɗum fuɗɗi. Wa bid'an, naa ɗum huunde fuɗɗunde, naa ɗum huunde fuɗɗunde ataytuhu, ngaddumi ɗum, min tilqa'i nafsi, min on waddi ɗum. Bal wa bidhalika umirtu, be man umrami. Naa min feni. Yeeso annabiijo men Muhammadu, annabo en ngaraay na? Annabo en waɗɓe. Haa ihlas kam, na kanjum Allah wi, "Inna Ibrahima kana ummatan wahida. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Ikhlas, hunafa'a, wa yuqimu salata wa yutu zaka, wa zalika dinul qayyima. To nden kam ɗo, kanjum Allah umri mo. Amran hatman, ɗo mi umrama huunde waajibire. La ahraju an tabi'at, mi wurtataako dow tokkaago ɗo man. Illa bimtisalihi, sey min o mi ɗowano ko Allah umri ɗo. Mi woɗitina mo her dewal. Wa ana awwalul muslimin, min aran ɗowanaago Jawmiraawo. Mi umrama dow mi laɓɓinana Allah dewal, mi laɓɓinanan mo ngal, mi huuran ngal be ikhlas, min woni arano nder juulɓe fuu min hazihil ummati, faago e nde ɗo ummatoore dow huugo ni ɗo man. Jawmiraawo wi mo, "Qul, wi, a gayrallahi minal makhluqin, kadi ko luuti Jawmiraawo faago e tagle, abtaghi rabban, mi ɗaɓɓititta Jawmiraawo? Ay yuhsinu zalika wa yaliqu bi, kadi ɗo ɗum wooɗan e ɗum yahantam bo, no mi ɗaɓɓitirta ko luuti Allah? Wa an attakhidha gayrahu, mi jogito ko luuti Jawmiraawo, murabbiyan wa mudabbiran, rabbotooɗo e dawrantooɗo. Kay wala, min ka Allah tan." Bandiraaɓe, goɗɗo ɗo jogi Qur'anu, ɗo jogi sunna, wala haaje goɗɗo feere. Wala way sey mara murabbi, bana yimɓe suufiya ngaɗata ɗo. Ɓe kooca, ɓe créa kuujeji, ɓe ƴewnoro ɗe dow inɗe yimɓe créyuɓe man, ɓe mbi'a kamɓe man ɓe kaza en man. Ɓe mara murabbi. Huunde bo na Qur'anu, na sunna umri nde, mawɓe maɓɓe mbi'ata ɓe ngaɗe kaza, ngaɗe kaza. Ɗum warti geɓe geɓe. To a ɗon wondi be maɓɓe ma, ɓe ɗon ngondi be ma. To a walda be maɓɓe bo, ɓe ngiɗa ma. Kanjum Allah barri ɗum annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O wi'a ɓe kanko o barriɗo ɓe. Wallahu, Jawmiraawo ɗo, Rabbu kulli shay, kanko woni Jawmiraawo kala huunde fuu. Fal khalqu kulluhum dakhiluna tahta rububiyyati. Tagle fuu ɗon les rububiyankeeku Jawmiraawo. Munqaduna li amrihi, ɓe ɗon ɗowani umroore Jawmiraawo. Fata'ayyana alayya, nden kam wajibake dow am, wa ala gayri, e dow tana am fuu, An yattakhidha Allaha rabba, no o jogo Jawmiraawo kanyum woni rabban, kanko woni Jawmiraawo. Walaa mo ɗaɓɓeten murabbi ɓura mo. Ndaa deftere maako, ndaa sunna annabiijo. En tokko tan, en kuuwa ko ɗum umri en. Wa yarda bihi, o yerdo deydey ko Allah wi ɗo. Wala yata'allaqu bi ahadin min al-murabbin al-fuqara'i al-ajizin. Taata goɗɗo jongito dow gooto murabbin en, fuqara'u tampuɓe, ajizina tampuɓe. Ɓe laati fuqara, talaka en, ajizina tampuɓe. Summa raghaba, hooti o solni, wa arhaba, o hulni bo, bi zalikal jaza, be njoɓdi ɗum. Fa qala, o wi, wala taksibu kullu nafsin, yonki fuu faggitittaako, min hayrin, iwgo e hayru, wa sharrin, e sharru, illa alayha, sey masiibo man ɗon dow yonki man. To a huuwi hayru ma, a heɓan hayru man, aljanna ɗon reene. To a huuwi sharru bo, sharru man ɗon reene dow maaɗa an yonki man. Kanjum wala taksibu kullu nafsin, yonki fuu faggitittaako, min hayrin, daga hayru, wa sharrin, e sharru, illa alayha, sey ɗum ɗon dow yonki man. Kama qala ta'ala, bana Jawmiraawo wi, man amila salihan fali nafsi. Ko moye huuwi boongal ma ngam maako. Wa man asa'a, ko moye huuwi kallungal bo, fa alayha, ɗon dow maako. Wala taziru waziratun wisra.